Dobro. Moje ime je Ilija Malović. Pozdrav svima prijatelji, ja sam urednik bloga Rakija uglavnom, jedinog srpskog portala koji se bavi rakijom trenutno na webu. Ja i moji kolege Zoran Radovak su sociolozi i rešili smo da napravimo jedan prostor gdje će se rakiji prići na ovaj način na koji je to i osnovno sad prišlo sa ovom izložbom, osnovljajući se na istoriju, kulturu, sociologiju svakodnevnog života, etnologiju. Bilo nam je dosta slike o srpskoj rakiju koja je u čijem je fokusu bio primitivizam, pijanstvo, nedolično ponašanje itd. Onda smo rešili da damo jednu drugu dimenziju srpskoj rakije, da istražimo, da vidimo da li možda je slojevitije u tom istorijskom smislu naše nacionalno piće nego kako ga mi shvatimo. Ne znam li ste znali da je Biblija najkupovanija i najposjedovanija knjiga na svijetu, a da je u isto vrijeme i najmanje čitana knjiga na svijetu. Svi znamo otprilike šta je to Biblija, šta tu otprilike piše, ko su tu glavni likovi, ali jako malo ljudi je stvarno sa pažnjom i razumevanjem prišlo Bibliji. Nas je to jako posjetilo na našu rakiju. Znači, svi znamo šta je rakija, svi imamo u špajzu, tako, pored soka od zove i predaj za rakiju. Svakom je deda na selu pekao najbolju, ali jako malo ljudi, verujte mi, je imalo relevantno iskustvo kada je u pitanju ovaj nacionalni proizvod. Zašto je ovo jako bitno? Zašto je ovo izložba jako bitna? Zato što na mjesto istorije koja u svom fokusu ima ratove, ustanke, bitke i tako dalje, ceo taj pristup je, da kažem, više manje kompromitovan ideologijom ljudskih prava. Na mjesto upoznavanja nacionalne istorije dolazi ručni rad, dolazi rakija, dolazi hrana, dolazi piće. Ljudi u modernom svijetu su sve manje spremni da čitaju debele knjige o nacionalnoj istoriji, žele instant iskustvo i žele vremensku mašinu koja će ih prebaciti par vekova unazad. Rakija je idealna za tako nešto. Posebno rakija pravljena od srpskog autohtonog voća, srpskih autohtonih šljiva. Znate, da li Srbija je nojeva barka kada su u pitanju stare autohtone sorte voća, šljiva pre svega, od kojih nastaje najbolja rakija. Toliko dobra i toliko kvalitetna i toliko slojevita da bez problema može da stane na crtu i single malt viskiju i najboljim konjacima i small batch bourbonu iz Amerike. Možemo je slobodno nazvati pomoćnim istorijskim sredstvom za predavanje istorije, zato što nas vraća u vreme kada se cenio ručni rad. Josip je ovom izložbom jako dobro to, da kažemo, uhvatio. Vidite na ovim slikama, to je vreme kada se cenio ručni rad, kada se cenio takav pristup nacionalnom proizvodu. I ove slike govore da je narod, srpski, naš narod, imao jako razvijen osjećaj za detalje, jako razvijen osjećaj za nijanse. To smo nekako zaboravili, tome treba da se datimo i mi ćemo razumeti zašto je ovaj izložba jako. Toliko je mene. Moje ime je Zoran Radoman, zajedno sa Ilijom čedim to udruženje, taj pokret maltene rakije uglavnom. I evo, baš da se nadovežem na ovo što vam sad rekao, poredio rakiju sa tim najpopularnijim i najkvalitetnijim svjetskim pićima. Naime, nije to uvek bilo tako. Evo, recimo, da se malo i osvrnemo na izložbu, kada pogledamo onu fotografiju, onu reprodukciju, tamo vidite one dobre ljude oko rakijskog kazana, u stvari tu se kazan i ne vidi se jedna kaca, nije ni važno. Vidite koliki su to čaše, to su šolje, metalne rakije. Tada, 19. vek, sve do polovine 20. veka, pila se skoro isključivo meka rakija. Većina vas zna šta je to. To je ona prva destilacija, do 30% jačine, zato se rakije pila iz nekih većih čaša. Naime, tek kasnije, kada krene ta druga destilacija, tada nastaje taj rakijski bum i tada rakija može da parira svim tim svjetskim pićima, kao što su škotski single malt whisky i francuski konjak. Ona pokazuje potencijal za starenje. U hrastovim buradima posle 10 godina ta rakija se pretvara u, po mom mišljenju, najbolje piće na svetu. Evo, toliko i da citiram, stvari, setio sam se jedne misli u vezi baš s ovim što sad govorim, a to je iskrcavanje naših vojnika na Krfu.
I tada je jedan general, Svetomir Đukić, videvši kako Grci žive i šta piju, a umeđu vremenu u Srbiji rakija je bila neko piće koje nije služilo za pijenje. Pazite, ljudi su se uglavnom u kafanama pijali vino. Ne kažem da je to vino bilo loše, ali videvši da Grci piju vino iz nekih malo većih čaša, kaže, dobar su, kaže, narod, ovi Grci imaju dobru dušu, ali piju vino kao mi rakiju, prave pijene. Kasnije, sa dvostrukom destilacijom dobija se ono što mi sada svi prepoznajemo kao pravu rakiju, to je ta prepečenica. I ono što meni pada na pamet, i s tim bih završio, ako bismo destilaciju nekako definisali tehnološki kao odvajanje neisparljivih jedinjenja od isparljivih, je li tako? Upravo ta isparljiva jedinjenja, to pročišćavanje, to pojačanje rakije, to je duša rakije. To što vrlo lako može da pobegne, to srpski seljak uspe da sačuva, stavi u neko bure i od toga nastaje to piće. Mislim da nesvesno, mislim da nehajno, dok destiliše rakiju, srpski seljak u stvari traži ono najbolje u sebi i to nam kroz tu rakiju na kraju daje. Uživajte u ovoj izložbi.